Apapa ndi MCP yakhala ayikanda ayikanda ayi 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 kaya iyi kwavuratu anthuwa taona. Amayi ndi abambo, choyamba tafuna kuthokoza kwambiri a President a dziko lino la Malawi amene anayankhula ku mtundu wa Malawi masiku angapo apitawo. Mkuyankhula kwawo, a President anayankhulako za zimene boma lawo likuchita kuthana ndi mavuto amene akhudza dziko la Malawi, kuphatikizapo nkhani ya njala. Monga mukudziwa kuti munyengo ino njala imakhala yokulirapo, koma mndondomeko zawo a President akhazikitsa ndondomeko zokuti Amalawi athandizidwe mu nthawi ino ya njala. Ife ngati chipani cholamula tikuwathokoza President pa ntchito imeneyi. Chachiwiri, tinafunitsitsanso kuti tikudzike kwambiri ndi anzathu amene kubwera kwa mphepo ya Chido yaononga kale miyoyo iwiri ya Amalawi komanso chuma chochuluka, kuphatikizapo masukulu ndi nyumba zimene zawonongeka. Koma tikuthokoza kwambiri a President chifukwa ayika kale ndondomeko zonena kuti anthu amene akhudzikawo athandizidwe. Mwa ichi tigwira nawo dzanja a President kuti ntchito zimenezi ziyende bwino. Koposaposa, mkumano wathu watolankhani mmawa uno ndofuna kudzudzula mchitidwe woyipa wonyasa pamene achipani cha DPP akupitiriza kuonetsera. Posakhalitsapa, membala wawo wamkulu wa chipani chawo amenenso ali phungu wa Nyumba ya Malamulo, a Victor Musowa, anayankhula ku Ndirande kunena kuti mamembala onse a chipani cha Malawi Congress Party asapangitsenso msonkhano ku Ndirande. Komanso anamema anthu aku Ndirande nkuwawuza kuti akaona anthu a chipani cha Malawi Congress Party awathamangitse ndi kuamenya. Izizi nzomvetsa chisoni chifukwa sipanatenge nthawi, ku Ndirande komweko membala wathu wina adatisiya, adaphedwa mosadziwika bwino, ndipo ife chikhulupiriro chathu chonse nchakuti anachita zimenezi ndi achipani cha DPP. Kudzafika tsiku la lero, apolisi sanatifotokozere ku chipani kuti achitapo chani chokhudza imfa ya membala wathu ameneyi. Tidakali ndi mafunso kufika tsiku la lero. Izinso zikubwera patatha miyezi iwiri, itatu pamene membala wina wa chipani cha DPP, aonabo Chikwanje, amene ali wachiwiri kwa Secretary General, adayankhula mawu onena kuti munthu akavala T-shirt ya chipani cha Malawi Congress Party amuotche kapena achite naye. Izizi zomvetsa chisoni kuti DPP ikufunitsitsa itabwerera mboma pokulitsa ziwawa mdziko. Koma Amalawi ndiodziwa bwino kwambiri kuti sangabwererenso ku ulamuliro wa nkhanza, oyipa, wolephera wa chipani cha DPP. Malawi Congress Party yakhazikitsa ndondomeko zotetezera masupporters wawo, ndipo tawalamula Director of Youth a chipani cha Malawi Congress Party, Honorable Baba Stephen Malondera, kuti aonetsetse kuti mamembers onse a chipani cha Malawi Congress Party ngololezedwa komanso otetezedwa akamachita misonkhano yawo. Ndipo misonkhanoyi angathe kuchita kwina kulikonse, kaya ndi kuMulanje, kaya ndi kuThyolo, pokhapokha kuli ku Malawi. Pambali pa kuyankhula uku, tinafunanso tidzudzule mchitidwe wina umene wadzuka ku chipani cha DPP, umangodzuka mmawa nkuyamba kudzudzula nthambi za boma opanda umboni. Kudzudzula kwawo akumanena kuti nthambi za bomazi zikufuna kubera masankho. Posakhalitsa apa anapita ku Kanengo kumene anakapeza ogwira ntchito ku ofesi ija ya NRB ali mkatikati mogwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku, kumalo kumene atolankhani, mabungwe, akazembe akhala akupitako nthawi ndi nthawi. Komanso kumaloku kunali kotsekula, kuona kuti wina aliyense amene angathe kufuna kupita kumaloko angathe kupitako. Nchifukwa chake iwowo anakwanitsa kulowa kumaloko. Nkuyankhula kwawo amanena kuti zikuchitika kumalo kumeneko nzofuna kuti achipani cha Malawi Congress Party komanso a NRB abere masankho. Nzomvetsa chisoni komanso zopangitsa manyazi kuti ngakhale analibe umboni, anabweretsa nkhani in Parliament. Adabweretsa nkhani in Parliament, tinawafunsa kuti apereke umboni, ndipo mtsogoleri wawo wotsutsa boma mnyumbamo, Bambo Chaponda, alephera kubweretsa umboni wina uliwonse, ndipo anachita manyazi kufikira kumanena kuti nkhani tingoyisiya. Izizi sizodabwitsa fa chaka cha 2014 DPP inkalozera ndi kumadzudzula boma la PP kuti iwowo a PP wo ndi amene afuna kubera masankho mkatikati, komanso mobisira ndiwo anali kalikiliki kukonzekera kubera masankho. Kwa ife ndife okonzeka kuteteza kuti wina aliyense asabere masankho mchaka chimenechi, ndipo njira zawo zonse zokhotakhota zimene anazikonza kuti mwina angatibera masankho pomanamizira nkumadzudzula anthu ena iwo akupanga zina kumbaliko zisatheke. Tili ndi chikhulupiriro kwambiri kuti nthambi za boma zikugwira ntchito yawo mosakondera chipani china chilichonse. Pomaliza penipeni, ndifuna ndidandauleko kwa anthu amene amakonda kuyankhulapo nkhani zokhudza ziwawa mosankha. Pofuna kudzudzula ziwawa, tiye tidzudzule ziwawa mosayang'ana kuti chiwawachi chikuchokera kuti komanso poganizira kuti wapanga ndani. Ndiwapemphe atolankhani kuti adzudzule chiwawa china chilichonse mdziko muno. Ndiwapemphe amachalichi komanso amabungwe amene asali aboma kuti adzudzule ziwawa zina zilizonse mdziko muno. Komanso ndiyamikirepo mochepa iwo amabungwe amene asali oyima paokha, ali oyima paokha, amene ayamba kudzudzulapo mchitidwe umene chipani cha DPP ukuchitapo. Ndingophatikizapo, tidaona pakati apo kuti mapurezidenti opuma adadzudzulako za ziwawa. Izo zinali nkhani zabwino kwambiri. Ndiyapemphenso mapurezidenti opumawo kuti atengeponso gawo kuwadzudzula DPP, chifukwa amafika poyera nkumanena kuti apheni, aotcheni, amenyeni achipani cha Malawi Congress Party. Koma ndikufuna ndinene mosaopa komanso mowalimbikitsa masapota za chipani cha Malawi Congress Party kuti ali ndi ufulu wina uliwonse wopanga misonkhano kwina kulikonse, ndipo chipani chayika ndondomeko zotetezera masapota zathu kwina kulikonse, ndipo pena paliponse pamene pamatchedwa kuti dziko la Malawi tikafikapo ndiponso tikapangapo ndale zathu. Pomaliza, tithokoze ma members a Malawi Congress Party amene anaonetsetsa kuti akalembetse mkaundula wa voti, anamvera kuyitana kwa Malawi Electoral Commission. Tikuthokozeni dziko lonse la Malawi, ma members amene mwalembetsa mwaunyinji. Sungani chiphaso chanu mosamala, chifukwa pa 16 September 2025 tikawavoteranso Achakwera kuti apitirize kulamula dziko lino, kuti ntchito zabwino zimene akuchita mdziko muno, kumanga misewu ndi zina zotero, zipitirire. Ambuye akudalitseni nonse amene munabwera kudzakhala nafe mawa uno. Zikomo kwambiri. Zikomo, tiyamike Secretary General. Tayankhula mchichewa chathu, mchizungu, zamveka. Ndisaudziwa kuti mwina pangakhale zowonjezera, tikhoza kupita kuma Zilipo? Hayi, ndiye timva kwa regional chair. Kuwonjezerapo pa zimene secretary general onena, ndifunanso ndinene chinthu ichi kuti zimene awayankhula atsogoleri wa DPP ndi zachibwana, zimene ngati wenafe tikhoza kunena kuti zimaononga chipani. Olikotsutsa koma olokwanitsa kumuopseza wanthu, kumuopsezanso ngakhale chipani chimene chikulamula, kodi otatote ngati bomalo wanthu adzakhala bwanji mdziko muno? Nene chinthu ichi kuti wenafe dayeserako zimenezi. Ngati Malawi Congress Party yakhala zaka 26 ili kotsutsa boma, nkhani zake zimakhala zimene achita Victor Musowazi ndi onzakeyo, chifukwa ife njira ngati zimenezi tidayesakonso ma 1992 93 tili ma youth league ya chipani chomwechi cha Malawi Congress Party, omwe tidaopsezakonso anthu motumidwa tsono ndi atsogoleri wena odamwalira omodzimodzi olipo kuti kaziopsezana wanthu. Malipiro ake ndi zaka 26 zimene tidakhala ife tili kotsutsa boma. Ndiye ndikutha kuona kuti DPP singapirire zaka 26 ili kotsutsa boma. Tikafika September chaka chamawa, DPP ikhala kuti yathera pomwepo. Oloyerekeza zinthu zoti ife tidachita kale 1993, ine ndili mnyamata, padutsa zaka 30 chakuti pamene papa nkhani imene ndikukamba apa, ndiye iwo alukamba lero after 30 chakuti years. DPP mapeto ake mchaka chamawa, chifukwa masankho awa sowina. Ngati wapa mpando wa chipani cha Congress Party mchigawo chapakati, ndifuna kuti ndilimbikitse ma supporters a chipani cha Congress Party kuti mtsogoleri wawo ine mchigawo ichi ndine wabata kwambiri, chifukwa ndalapa pa zimene takhala tikuchita mbuyomo, zimene tidaononga nazo mbiri ya chipani. Koma osaopsezedwe, chifukwa chipani ichichi, kwamvomereza ndi mmene mlembi wamkulu wayankhulira, chili mchitetezo chokwanira. Ndimati ndinene kuti chili mchitetezo choopsa, koma chisakhale choopsa eya, koma nchokwanira. Ndiye oziyankhula, koma ma supporters athu asapezeke wina wake onjenjemera ndi anthu awa, chifukwa wadakhala kwathu kudedza nkalati olubwabwasa pano pa chigawo chapakati pamene mtsogoleri wake ndine. Osaopa, tiyeni tidzavotere Chakwera wathu amene ife tidamuyika pa mpando, kusiyana nkukavotera chidutswa chimene chikuanguchita phokoso losamveka bwinobwino. Aliyense wa Congress Party azivala makaka ake, aziyenda. Ndipo nkachita kwacha ineyo panopa, chifukwa auletsa kwacha, musowa sangaletse kwacha wa Congress Party. Imeneyi ndi liberation movement ma Congress Party, ndiye sangatiletse kwacha. Tere nkachita kwacha pano, kulikonse kumene anthu akutimvera oyankhe kwacha kwacha. Ochakwera, ochakwera, nanga boma boma fedonse fedonse malo achakwera wali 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 kuti phi. Like, share, Malawian cameras, subscribe.